Полици ӗҫченӗсем пахалӑхсӑр тата суя эрех-сӑра сутакансене тупса палӑртас тӗллевпе час-часах тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Саккуна пӑсакан предпринимательсене ҫирӗп явап тыттараҫҫӗ. Черетлӗ рейд пирки ШЭМ пресс-служби ӳкернӗ сюжетра. Пуш уйӑхӗн вӗҫӗнче оперативниксене Шупашкарти пӗр ресторанта хаклӑ йышши эрехсене лицензисӗрех сутни паллӑ пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем кӗленчесене ятарлӑ приборпа тӗрӗслеҫҫӗ. Акциз марки суя пулнине палӑртать вӑл. Анчах хальлӗхе пӗтӗмлетӳ тума иртерех-ха. Туртса илнӗ 212 кӗленчерен кашнинех тишкермелле. Кӑрлач-нарӑс уйӑхӗсенче республикӑра 119 хутчен эрех-сӑра сутмалли йӗркене пӑснине тупса палӑртнӑ. Ытларах чухне предпринимательсем лицензисӗрех ӗҫлеҫҫӗ. Суя акциз марки ҫыпӑҫтараҫҫӗ тата ҫул ҫитмен ҫамрӑксене эрех-сӑра сутаҫҫӗ. Штрафсем ӳсни те хӑратмасть. Калӑпӑр, паян 18 тултарманнисене эрех панӑшӑн ҫынсене 30 пин тенкӗ, юридици сӑпачӗсене 500 пин тенкӗ таран тӳлеттереҫҫӗ. Ытти йӗркене пӑснӑшӑн 3 пинрен пуҫласа 30 пин тенкӗ таран кӑларса хума тивет. Кун пек чухне ахаль ҫынсем те полицие пысӑк пулӑшу кӳме пултараҫҫӗ. Лавккара е кафе-ресторанта йӗркене пӑснине туйсан 24 12 72 е 02 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлтермелле. Суту-илӳпе промышленноҫ палати вара эрех-сӑрана курттӑмӑн сутакансене хӑйсен ирӗкӗпе тӗрӗслеве хутшӑнма сӗнет. Пӗлтӗр ҫапла майпа 126 кӗленче пахалӑхсӑр эрех-сӑра тупса каялла тавӑрса панӑ. Стандартсемпе килӗшсе тӑракан кӗленчесем ҫине вара ятарлӑ паллӑ ҫыпӑҫтараҫҫӗ.